¿Sabías que el 73% de las personas mayores de 20 años sufre de sobrepeso? Te presentamos Healthy Food Truck, donde te ofrecemos opciones ricas y saludables con ingredientes frescos y de alta calidad. Desde ensaladas, bowls, wraps y sándwiches. Todo sin comprometer a la salud. Nos dirigimos a todos los estudiantes y profesores de la universidad que buscan opciones rápidas y de comida saludable durante sus horas de almuerzo. Sabemos lo difícil que es encontrar opciones saludables cerca de la universidad y por eso estamos aquí para brindar una solución. Nuestro food truck estará ubicado cerca de la entrada principal de la universidad, lo que significa que será fácil encontrarnos. También tendremos una opción de pedir por adelantado a través de una aplicación o nuestra página web, para que cuando llegues ya esté listo. Ofrecemos opciones saludables porque creemos que es importante cuidar nuestro cuerpo y nuestra salud. A pesar de lo difícil que es encontrarla, queremos facilitársela a todos los estudiantes y profesores de la universidad. Así que ahí lo tienen, nuestro negocio de Healthy Food Truck, ofreciendo la comida deliciosa y saludable al alcance de todos. Esperemos verlos pronto.